Yāmmilu, ringkhalui ngathor khokharum hili rāngarummida khalei ashikasanga saikorali Tangkhul Baptist Church Imphal wui eina ringkaphā salam mida leiya. Rāda khaleiya Christmas 25 eina 26 church li ithum khorum ngarumphai rānyihaida lei. Leikashiya ashikasanga member saikoranala 25 ngathor kala 26 ngathor hi khokharumli rāngarummilu kaji hi phaningngasakda leiya. Arui ngathorla ithumwui leikashiya yaokahoma Reverend Ngamlei Zimikna chānkaphā khuirāmi shitkida leida lei, saikorawui vang sokhami atam ngasāranu. December wui tarik 9 hi Advent Christmas Sunday kakathumana. Zimiksho hilila channel hili ithum ngarumda khalei saikorali ringkaphā Christmas wui salam miluishitli. Arui ngathor ithumna Varewui tui ithum sāki masāngarumranglakha, hapta hiwui lungli samphangda khaleiya sinā lupā lan hiwui vang shukha ithum seihā kasā atam khuisa, seihā sāsa. Varivara, ithumli nana nganao rāmishumlaga, zingkum hiwui khanaowa kachāng Christmas wui atam samphang ngasakvang vang ningshiya. Zimiksho hila Prohowui ringkhalui zimiksho kala Advent Christmas Sunday khanaowa samphangda ningshiya. Ithumna nali khorumda lei, kala nali khokharum eina ngasuda, Vare, nana ithumli sokhamiwui saruk sāda, shitkasangabing shimkhurbingna mirāda khalei sinā lupā lan tithe eina ningkashi mission fund langmeida shakei eina hanthing hanra eina kala shimshimli Vareli khorumda lei kho kajiwui free will offering la khuirāda leiya. Sinā lupā lan saikora hi Varena kakhuimilu, kala nawui wungram kala manglā phākakhuili ithum shinvaiga, kala jigarhaida khaleiya shimkhur kachivalila Prohowui sokhami kala kasāsā ayāvali Varena lumashanmida, Proho mirin Varewui nganaokhamiwui lungli okthuida lei kaji mamalaiga, kala Varena ithumli Proho zingkumli nganao rāmikahai vang ningshiya. Shimkhur kaikhava Vare wukkakhananga kala kakazā ngaphangda lei kho, kala kathi kasāla shokda lei kho, Vare lumashanmi khavai ithumna seihā hāchingda leiya. Ithumna maningla ithum maokthuipaimana. Chivang eina ringkaphā Christmas hili Vare kaikhava maringphārar kaji, ki kajila zanghaoda, athumwui vangla, shimkhurbingwui vangla, khanangda kazāda khaleibingwui vangla seihā kasāna. Langmeida zingkum hili Christmas hi kathāda Proho ithum, Proho mayonsikhala kaji hi, Vare ithum machukngarokda lei, phākhamei eina nali, Vare Proho ithum khorumkhuiga, kala Christmas wui sokhami samphangkhuiga, aruila nawui tui hi ithum pāngarumga, kala sāki sāngarumga, Manglā Kathara china ithumli ngachonmida sokhami ithum katongali Proho tāshungmilu da Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Zingkum hi ngateiyang kahaiya zingkum ngasāhaoda, Christmas la kathāda mayonrukhala kajiwui khangarān hi ngatei ngatāda sāda leira. Zingkum khangateiliva December kachāng hiva Christmas wui vang ngalang kazār. Kathāda Christmas wui lumshilao sāsi, kala carol kathāda zatsi, kala ithum hanla kathāda sāngaroksi kaji hi ngalangzār ngarokserda khaleina. Kha zingkum hili teomeikha khangachei leida leiya. Kachikathāva ichāwui ramlila mungkapai, kala kachikathāva ichāwui ramli ungzang kahaina phāmeira da khangarān sākapta leiya. Kha khikhi kajilala, ithumna Christmas hi mayonphungra. Chieina Christmas hi kathāda mayonrukhala kaji maramli ithum machukngarumhaosa. Rimeida ithumna Bible apam akha yanghaosa. Luke kapi kasang 2wui tuizā 16 eina 20 eina tangda, Luke chapter 2, verses 16 to 20 wui alungli ithum yangngarumsa. Chieina athumna thaklāk eina vāda, Mary eina Joseph kala sigui khongsaili chipet kahai angangnao chili vāsamphanga. Athumna nao chi kathei eina kazingraona angangnao chiwui maramli hāngkhami chi hāngchithei. Yaokahombingwui tui chi kashā saikora matakhak hai. Kala Maryna ot saikora chi machuklaga awui wuklungli tipsang hai. Yaokahomabing china athumwui theikakhui, shākakhui saikora chiwui vang Vareli tekmatei khangasak eina ngasoda masot chigatda latung haowa, kaja chi athumli hānghairasai. Christmas hi kathāda mayonra khala kaji hi, ithum apong ngatei ngateida, ara ngatei ngateida, ringphālala, ringsilala, ithum mayonphalungra. Chieina Christmas khamayon hi khikhala jiakha, khamataipava Jishu Khrista hi iwui huikhami akhavāna da khuikasanga china khamataiyana. Christmas hi ithum zingkum kachida mayonra, thuiluihaora, kha ithum wuklung hili Jishu Khrista khuisangkahai mi chi mirin peida Jishuwui kahāng nganāhaora, chiwui ningkhami athishurda okthuihaoki kajina. Chieina Christmas khamayon hi eina ithumwui sākhangayi chi khikhala kaji hi yaokahombingwui eina ithum machukngarumsa. Christmas khamayon hi eina ithumna sākhangayi, ithumwui response mati leidalei. Chi yangngarumhaosa. Khareli, verse 17 li hāngda khalei hi, athumna nao chi kathei eina, nao chiwui maramli hāngkahai chi athumna mi khangateili hāngchithei kajina. Yaokahomabingna nao chiwui maramli mi khangateili hāngchitheida leida. Khiwuivang khala jiakha athum hi yarui cheingaruili makazanga. Kala yaokahombing hi atam chitharan yaruiwui kazip kala hanga shimli athumwui tui makhuimana. Athumna sākhi sāngailala, athumna matuingailala, athum hi kathai kachāma, kala miwui cheingaruili makazanga, miwui mangāli tui mamatui kapaiya, athum yurna, kala kanglupna. Kha yaokahomabingna, akazingnaona yaokahomabing chili tui hi rāhāngda leiwo. Jishu pharāki kaji atamli zingkum sāmati hi Varivarana marān khanaowali ngazekda khalei chi ngasāmkahaina. Chieina zingkum sāmati hi silent years da hānga. Zingkum sāmati hi Varivarana mikumo hili mangazeklākthuda, mahāngmilākthuda. Kha athumna yaohomda leilakha, kazingrao china rālaga angangnaowui maram hili rākahāngda lei hi. Chieina yaokahomabing hi Judea li khaleiya kha kateonao akhali ngayāsong yaohom mangasāda lei hi. Chieina athumna yaokahomabingna kathei kasā chi khikhala jiakha Jishu pharāhaira kajina athumna vālaga akhayangda lei chi. Chieina athumna ngangnao chi hithāda pharāda lei kaji hi latunglaga mibingli kahāngdala. Athum hi Jishu Khrista kapharāwui khare evangelist na. Hāngkhami. Aja ithum shitkasangabing saikora, yaokahombingna kasā thāda Vareshi katonga sāranna. Yaokahombingna Jishu pharāhaira da mi khangateili hāngkhami thāda ithumli hāngmiki kajina. Aja ithumna Jishu Khristana okathuili kapharāwui pao khamathā hi, chānpao hi, Christmas atam hili na mashitkasanga mi akhali hāngkhuiya phāra. Aja yaokahombing china, Jishuna Joseph eina angangnaona nao chi kachon eina khaluilaga suishimli leikasā chi, chi atheilaga pharāhaira kaji athumna sāki sāi kajina. Chieina aja ithum Christmas khamayon eina Jishu Khristawui maramli pao khamathā hāngshokki sharuk khuiphungra. Kakhane sāda verse 18 li, verse 18 li thāda kapida leiya, yaokahomabingwui tui chi kashā saikora matakhak haowa. Yaokahombingna hāngda khalei tui chi kashābing matakhak haoda. Matakhak kahai khikhala, okathuili matakhak kahai hiya, hiya ichamcham kahaiya tuina, kha thāla tui chi kashā eina khikhala da akha reaction kharā, matakhak kahai chi, chipa chili kahāngna. Khiwuivang khala jiakha hi mashitsangkapaiya otshot akha shokjila. Ngayā sailung kazingraobing china laa kasā chi, hi matakhak kahai ot sākā khade. Chieina hipa hi, ithumli, Varivarana mirinli khikhala akha nali kasuiser kahai rāshok kahai hi matakhak kahaina. Yaokahomabing chi, kazingraowui akhon chi, laakhon chi sālaga matakhak haoda, matakhak kahai hi ayur khani leidalei. Okathuili mashokkhangai kashok chi matakhak kahai akhana. Yo, hiya mashokmarāmana chang, kha kathāda rāshokhaokhala kajina. Kazingraona ngayāshong laa kasā chi, athumna kazingramli tekmateimeiranu, ali shitkasangabingli da, aja Jishuwui keinungli yaonao akha, Davidwui keinungli okathuili huimikhavai awunga akha rāpharāhaira da laa kasā chi matakhak kahaina chi. Kakhaneli hiliya kathara matakhak kahai hoi. Aja Varivarāwui otsak hi matakhak kahaina. Ithumna haokaphokhui, Varivarāna okathui kasem atam tharan, okathui mikumo, sāyur, vānaoyur, kala katonga hi, okathui hi khikha makhaningwui eina Varivarāna semkhui. Varivarāna kahor shoklu jiakha shokhaoda. Kala sāyurbingli shoklu, vānaoli, khaili, aku kaili shoklu kaji shokser kahaina. Kala matakhak kahai pava, chifuwui eina, ngaleiwui eina mikumo semkhui. Kala ali ngachonmi, mayarawui arap thingru khuilaga shanao semkhui. Hi matakhak kahai khararchanna. Bible wui khararchan hi haokaphok eina thuida phongkhami vāshungda matakhak kahai khararchan manga. Hili shokda khalei hi, Varivarāna okathui kasem eina haophoklaga Jishu Khrista rākapharā, kala awui kathi, kala awui ringkhalui, ana latrāluiki kajili matakhak kahai tarākha zangda leiya. Phongkhami 19wui 16li hāngda leida. Aja Bethlehemli shim masailāk eina rākapharā Jishu Khrista hi awui kachonli, awui khaisangli, Prohowui Proho, awungawui Awunga da kapisanghaida leiya. Ana latrāki atam tharan, matakhak eina pangshap sāshap eina rāra kajina. Aja Jishu Khristawui mirin hi sākakhuiya saikora matakhak haira. Otshot saikora matakhak kahai tarākha zangda lei. Machuksa. Ithumwui mirinli matakhak kahai nawui mirinli khi meisammangkhala kajipa hi, Jishu kapharā hi matakhak kahaina. Ana rākapharā hi Jerusalemli kala kasāng khareibingli marāpharāmana. Kha ana rākapharā hi khangam khareibing, kathem thangkhameibingna matheila yao kahomabingna katheina, kasāna. Athumna kasā chi hānghaoda. Kala athumna kathei chi matakhak kahaina. Aja nawui mirinli Varivarāwui sāshap pangshap matakhak kahaiya samphangakha mamalaisa. Varivarāli masotmisa. Varivarā hi matakhak kahai Varivarāna. Mikumona masākharar Varivarāna sāmida lei. Mikumona, doctor na maraikhamiya, maraimikharar kazāt raimida lei. Kathi eina ringkhangasaka Varivarāna. Varivarāwui pangshap hi Jishu Khristana, ana ngakarthuilaga thuikahai eina masi thongyang chi kasai kapamhaowa. Hi kachikathā mikhala da mibingna hānga. Proho Jishu Khristawui mirin kala Varivarāwui pangshap sāshap hi matakhak kahaina. Jishu Khristana rākapharā hi matakhak kahaiya otshotna. Kakathumali, aja ithum Christmas khamayon eina ithumwui wuklungli machukki kaji akha leida leiya. Verse 19 li hithāda kapihaida leiya. Kha Maryna ot saikora chi machuklaga awui wuklungli tipsanghaiya. Otshot saikora hi machuklaga ava Maryna awui wuklungli tipsanghaowa kajina. Aja ithum otshot akha, matakhak kahai otshot samphangkahai hi machukki kajina. Mirinli mashokkhamarao rāshokda leida. Zingkum hi mashokkhamaraowa zingkum sāda leida, machukra da. Khamachuk hi khikhala jiakha, khamachuk hi ot panglāk eina kasā jina. Kasākha machuk kapamna, kha hi kuingatokna ot panglāk eina sāda khaleina. Aja ithumwui alungli otshot tarākha rāshokda lei. Nawui mirinli nana tarākha kaphā kashi samphangda lei. Ithum machukki kaji zingkumna kaji hāngrokda khaleina. Zingkum hi khi rāshokhao do? Ithumli kazāt kashi hina mi kachungkhali ngachee ngacham ngasakda lei. Kala ithum kathāda okthuira khala kaji hi ithum ningmaong tongna okthuida lei. Kha ithum machuksa, Marynava nao chiwui maramli kazingraobingna kahāng, kala ali rākahāng chi machukta chipa chi ithum machukki kaji atamna. December kazang hi Jishu Khrista rākapharā atamna. Advent Christmas ithum mayonda lei. Ithum wuklungla prepare sāsa. Kala ithumna Jishuna rākapharā maramli machukki kaji kachāngna. Aja ithum kumthar marāranglakha ithum machukyangsina. Ithum machukyangsa. Kathāda okthuivāra khala kaji hi machukyangsa. Ithumna khikhala kha machukkhavai exercise na. Ithum kumthar marālangakha nawui mirinli pung akhamang na kasaiakha apam kalikhala mi mazangla, ithum apamlaga machukhayang akhala sāsine. Chili akapam atam tharanva ithum TV mayangmara, ithumwui mobile switch off sāhaora, pung akhamang thāda nawui mirinli, laga thuikahai atamli nana mamalaikapaiya khi mamei nawui mirinli nana experience, nana samphanghaira khala kajila machuiyangse. Mirin hili ringkaphā kachungkha, sokhami kachungkha samphangdalei. Kala wukkakhanang, chara katā, kala kachotla kachungkha samphangdalei. Kha samphangda khaleiya, nawui mirinli nana samphangda khalei chieina nawui zatvākida khalei mirinli china nali tamchitheida leiwo. Chipa chi machukkida khaleine. Aja mamachuklākla okthui phāphā kaji mikumo tarākha zangda leiye. Mi kaikhava ngayāpilala, kathāda mirin hi rāshokni khala, iwui mirin hi, iwui shimkhur hi kaji hi machukda leite. Khamachuk atam masamkaphanga mi, mobile hi machiholākla zingkum peihaora kho, zimiksho peida lei kho, ngayāpilala mobile li, ngathor thuilala mobile li kaji ithumwui mirinne. Kha hi pung akhamang chiholaga, nana nawui mirinli kathāda samphangli khala kajipa hi, na machukyangse, i machukyangse. Laga nana chili machukkakhuilaga, iwui mirin hithāda Varivarana somikahai athishurda i mathāmeida zatvāra. Chila seihā sākhuise. New Year marārangakha, kala thuikahai atamli iwui mirinli kasoi tarākha leihaire. Chilala chipa chi ithum machukkhuilaga jihaose. Maryva awui mirinli rāshokkhui, rāshokda khalei, awui maramli hāngda khalei, naowui maramli hāngda khalei katonga hi machukla awui wuklungli tipsanghaite. Thangkhameiya mina kathem thangkhamei kala okathuili shokthuila otsak katonga hi wuklungli tipsanghai. Chiwui athishurda okthuishappe. Chi maningakha okthui phāphāda mirin hi kala tangra khala. Akhama khi shokra, khanaotang khi shokra da makathei mirinne. Kha chila okathuili Varivarana tamchitheida lei. Machuklu. Ana kazāt kashi chihorāda lei. Hili mamachukkakhuiya mi khi ngasāra khala kaji saklāk kahai tuine. Maryna wuklungli tipsanghai machuklaga, aja Varivarana nali khi tamchitheili khala, zingkum hili nali khi tamchitheili khala kajiwui athishurda ithum Christmas hi mayonruma. Machuk kazaklaga mayonhaose, sokhami samphangrumse. Khanaowali, verse 20 li, verse 20 li thāda hāngda lei, yaokahomabing china athumwui theikakhui, shākakhui saikora chiwui vang Vareli tekmatei khangasak eina ngasoda masot chigatda ladung haowa. Yaokahomabing china athumwui theikakhui, shākakhui katonga chi Varivarawui ming tekmatei ngasak khavai ngasai kajine. Jishu mapharāranglakha athum lamhāngli yaokahomabingne, lamhāngli kapamabingne. Jishu pharākahai thilila athum theikhui shākhuilaga latluida athumna lamhāngli yaohomluishite. Athumwui otpam mangacheimane. Kha athumwui mirinli athumna angangnao chili theilaga Varivarali masot chigatte. Kala Varivarali tekmatei ngasake. Chi khikhala jiakha, athumwui otpam mangacheisālala athumwui wuklungva ringkaphā samphanghaowe. Jishu rākapharāli rimeikapta samkaphang yaokahomabing chi okathuili ringphāmeikap kaji chi athumli rimeida samphange. Hi khamataiyane. Aja ithumwui mirinli Varivarawui sokhami samphangkahai atam tharan, Varivarawui ming tekmateimeiranu. Nathumna zālala manglala, kasāsā saikora Varivarawui ming tekmatei ngasak khavai sālu da ithumli Corinth wui Bible li hānghaida leide. Aja ithumwui mirinli nana Varivarali ningkashi, kala Varivarali masot kachigat, kala Varivarawui ming tekmatei khavai na kathāda nawui khamor eina, nawui wuklung eina, nawui mirin eina sāda leikhala kajipa hi ithum machukyangse cho. Hili yaokahomabingna athumwui mirin chi ringphāna haowe. Athumna theikhui shākhui chi milila hānge. Matakhak kahai chila athumna samphange. Kala athumna machuklaga wuklunglila tipsanghaiye. Naolāk eina athumwui mirin eina Varivarawui ming tekmatei khavai ngasāngasake. Aja ithum mikumo hina Varivarali tekmatei khangasak hi Kachangkhat eina mirinwui aman kasaka hi khikhala da phap katā eina Varewui ming tekhamatei khangasak chi khuikharāna. Varena nali tarākha somida lei kho. Kha thāda masānkhuiakha Varewui ming matekmatei ngasakmana. Kha nana makachihān, nana masamphangkapaiya nawui mirinli samkaphang leida leida. Chipa chi Varewui ming tekmatei khavai, nana Vareli masot chikatra. Kala Varewui vang okthuira. Aja ithum chungmeida yangsa, Christmas kaho hiya ithum khangarān sāda lei, decoration mathālāk eina sāda lei, kathāda ithum mayonsi khala chi angarān nge, ithum ngatei ngatei sāda lei. Kha Christmas kupkahai eina Christmas tree chila khuitāhaora, kala sirā chila khuitāhaora, decoration chila kaziplaga haihaora, china kupkahai ngasārala? Maningmana, shitkasangabing. Christmas rāluira, kuphaora, kha ithumwui mirin hi zingkum peida, mirin peida, Varewui ming tekmatei khavai okthuisi kaja, okthuisi kaja, Varena ningyāngra kho. Varena anaomayara Jishu Khrista okathuili chihokharā hiya nali huikhami samphang khavai, na mashimān khavai kajina. Jishuna okathuili kharā hiya na mashimān khavai kajina. Chieina aja Christmas ithumna apong ngatei ngateida mayonsālala, rimeithuida ithumna machuksa, Vareli masot chikatsa, ithum chukmajasa, pao khamathā shoksa. Christmas atam hili ithum church na, kala shitkasangabingna mavareshi akhalimang Christmas card lala, Christmas gift lala mikhuisa. Khiwuivang khala Jishu rāpharāhaira. Ithumna iwui pao khamathā hi hāshoksa. Awui matakhak kahai hi mili hāngmisa. Kala awui ming tekmatei khavai ithum ngasāsa kaji hi aja Christmas hi apong ngatei ngateida mayonsālapai, kala ithum suitāmeida zingkumli mayonsālapai, kha Varewui ming tekmatei khavai, ithum Vareli khamashung eina, kala ithum Varewui ming tekmatei khavai, ithum Vareli khorumlaga, ithumwui mangā eina awui pao khamathā hi okathuili vāshung khavai ithumli shichinmiranu. Nganākhuida khalei saikorali ringkaphā Christmas ngasāranu. seihā sāsa. Ithumli leikashi Avā Varivara, nana nawui khalumma naohao naotong, ishāmei Proho Jishu Khristali okathuili chihorākhami atam rānganaiuda ithum khangarān sāda lei. Ithum Christmas kathāda mayonsikhala kaji hi apong ngatei ngateida ithum khangarān sāda lei. Kha ithumna Christmas wui sokhami hi samphang phalungra, yaokahomabingna, Varivara athumna kathei kashā chi mili hāngkhamaron thāda, ithum nawui vang sāki sāka, nawui vang ithum, nawui ming tekmatei khavai ithumli sāvaimilu, ithumwui mirin, kala ithumwui kharing kharak eina, kala ithumna Christmas khamayon eina, Proho okathuili sokhami ngasā khavai ithumli shichinmilu. Aja Christmas mayonlala, ithum kachikathāva akorwui, kala Varivara khangachān eida mayonlaga kuphaiakha, ithum chi wukkhanangnaiya. Kha Varivara nali samphangkhuiga, Proho Jishu Khristana rākapharāwui vang, ithum ringkaphā, ithum akha eina akha, Varivara Proho salāmla sāngarokda lei, nana mayākha ithum lumshilaola sāpaiakha, phākazak phākazāla sāpaiakha da khangarān kasāna. Kha thālala, chi mazangsālala, ithum Proholi wuklung einava masotmichingga, arui ngathor nawui tui ithum machukngarumhaira. Chieina yaokahomabingwui eina Christmas wui kakhalat hi ithumli tamkachithei phaningung khangasak vang ningshiya. Nganākhui kahaiya mi kachivali nawui tui eina kasomilu da saikorawui vang Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna, lumashanmida kakhuimilu. Amen.